И бохуш дерг хӀун ду? Оцу вай къомо бакъалла даггара ара а даьлла, и къобал а деш, урхалла а хоржуш, дӀахӀоттийна хилла йолу пачхьалкх и мел чӀогӀа хилла гойту цо. Вай бусалба нах хиларе терра, вай цхьа чӀогӀий, гӀийлий бохучу хенахь Далла гергахь дуста вай иза, хӀунда аьлча Дала делларг боьху дуьнен чохь цхьа ницкъаца я иман, беркатца хӀума доций хаьа вайна. Иза чӀогӀа доккха масал ду аьлла хета вайна. ХӀунда аьлча и шайн кхин гӀуллакх хила а ца хилча, тӀаккха цара юха Нохчийчу чухаьхкина эскар мел ду, ткъа цул тӀаьхьа цара дӀадаьхьначу тӀемашкахь вай 1 миллион бен доцуш долу къомах массанхьа дуьйцуш дерг, кхайкхош дерг, и цифраш мел нийса ду дац цхьа Дела воцчунна бен ца хаьа, амма 300 тысяч адам ду вай дийнарг, 1 миллион долу къомах. Ткъа оцу юкъера 40 тысяч бер ду, олий билгалдоккху. 40 тысяч бер. Тахана деза дуьнен чохь, эцу Палестинехь дехьа-сехьа Дала везан Дела маьрша бохийла, паргӀат бохийла и нах. Оха дуьнен чохь цунна цхьа жиммал герга хьалхахӀоьттича мел гӀовгӀа еш ю, вай Нохчийчохь цхьа а дуьнен чуьра гӀо деш, я Запад, я Восток, пачхьалкхашах бохуш вай, бусалба къаьмнаш иштта гӀо деш хилла вайна. Уггар хьалха вай долу туркойн пачхьалкх а, туркойн къам а билгалйоккхуш. Амма хӀинца медиа чохь оцу гӀазкхийн пачхьалкх хилар бахьана долуш вайна чу еанарг, вайна шайна гӀо дала лиъча а, и гӀо дан шайн йиш йоцуш, таро йоцуш, вай цӀахь йоьллина хилла харцалла, къизалла, иза хӀинца юха тӀаккха хойшина Ӏаш баккхийчарна цхьа жиммал цу хенахь подвалаш чохь Ӏийна долу берашна мел а дагадогӀур ду иза, амма и харцо, и къизалла гинар дукха нах бац вай.